ด้วยสุเทพ ต่อด้วยสุเทพ แล้ว เรื่องนี้น้ำมันวิเศษแล้ว แต่ว่าที่มัน มีน้ำมันวิเศษแล้ว ใส่แล้ว อีกสักครู่จะได้ฟังพระธรรมเทศนา วันนี้เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 9 ของทางภาคกลาง เดือน 12 คือจ้ะ เดือนหยัง 12 ทางภาคเหนือ เดือน 10 เดือน 10 เนาะ 10 ของทางภาคกลางเนาะ เออ 10 ของทางภาคกลาง เดือน 12 ของทางภาคเหนือ รอพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีมาจุดเทียนชัย ก่อนจะฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็เวียนเทียนรอบองค์พระประธาน วันนี้คงไม่ได้เวียนเพราะว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจ หมอกคลุมไปหมดเลย ไกด์ไม่พูดหรอ เจอหน้ากันนานเลยรู้จักชื่อ เนี่ย แมวใครมาทำ ฟังธรรมด้วยกัน เดี๋ยวอยู่กัน ไม่อยู่กัน อยู่กัน กลัวอย่างฝนนะ ไม่ ไม่ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน Sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho cittaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbā sotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varamathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā Asmiṃ yeva candimā iva dhārayaṃ piṭakattaye sāsana yāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. สวัสดีครับ ทุกพี่น้องครับ Añjali vandā abhivā, añjali vandā abhivā, añjali vandā abhivā, añjali vandā añjali. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santhitā cattāparakkakā jātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Santuṭṭhi. Etaṃ maṅgalamuttamanti. ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่องค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุเทพ ขอแสดงความเคารพในบารมีธรรม พระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดี อธิบดีสงฆ์วัดพระธาตุดอยสุเทพ รองเจ้าคณะภาค 7 พระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ พระภิกษุสามเณร พร้อมทั้งท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ วันธรรมสวนะ และ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในมงคลสูตร พรรณนาศาสนธรรม คำสอนในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและสัมมาปฏิบัติ ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมา ณ เบื้องต้นแล้วว่า Santuṭṭhi. Etaṃ maṅgalamuttamaṃ แปลว่า ความสันโดษเป็นมงคลอันสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่ 24 ใน 38 ประการ คำว่าสันตุฏฐี แปลว่าความสันโดษ มีความหมายดังนี้ หนึ่ง ความยินดีพร้อม คือความพอใจ สอง ความยินดีในของที่มีอยู่ สาม ความยินดีในของของตน สี่ ความยินดีโดยชอบธรรม รวมความว่า ความยินดีในของของตนที่มีอยู่ ซึ่งตนได้มา และหามาได้โดยความชอบธรรม สามารถหาความสุขได้จากสิ่งที่เป็นสมบัตินั้นๆ พระอรรถกถาจารย์ได้แบ่งสันโดษออกเป็นสามประการด้วยกันคือ หนึ่ง ยถาลาภสันโดษ คือยินดีพอใจในสิ่งที่ตนได้มา ไม่ปล่อยปละละเลย ไม่คดโกง ไม่เบียดเบียนเอาของคนอื่นมาเป็นของตน รู้จักเก็บ รู้จักหา รู้จักใช้จ่าย ใช้คุณวุฒิให้เกิดประโยชน์ ใช้คุณธรรมให้เกิดผล สอง ยถาผละสันโดษ คือยินดีในสิ่งที่ทำตามกำลัง ด้วยความขยันหมั่นเพียร ยึดมั่นในมัชฌิมา คือความรู้จักพอดีพองาม ยินดีพอใจในภารกิจของตน สาม ยถาสารูปสันโดษ คือความยินดีพอใจในสิ่งที่ทำตามสมควร พอใจในการศึกษาและปฏิบัติคุณธรรม ที่เป็นเหตุให้เจริญก้าวหน้า ด้วยความอดทน ไม่เฉื่อยชา ไม่มักง่าย ไม่สะเพร่า ไม่หละหลวม ไม่ให้ความอ่อนแอเข้ามาแทรก พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ความสันโดษเป็นทรัพย์อันประเสริฐ เป็นคุณธรรม ทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดความซาบซึ้งยินดี รู้จักความพอเหมาะ ทำให้ประหยัด กิริยา วาจา และความคิด เป็นคุณธรรมสนับสนุนผู้ปฏิบัติให้ได้ทั้งวัตถุทรัพย์และคุณทรัพย์ในทางที่ชอบ วัตถุประสงค์ของสันโดษ แบ่งออกเป็นสองระดับ คือ หนึ่ง วัตถุประสงค์ทั่วไป การที่ต้องปฏิบัติสันโดษ ก็เพื่อเป็นส่วนประกอบ ช่วยส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติตามทางสายกลาง คืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือวิมุตติ ได้แก่ความหลุดพ้น หรืออิสรภาพโดยสมบูรณ์ สอง วัตถุประสงค์เฉพาะ เพื่อให้จิตปลอดโปร่ง มั่นคง ไม่คิดในสิ่งที่เย้ายวน ไร้กังวลที่จะต้องบำรุงบำเรอตนเอง จะได้นำเวลาและความคิดมาอุทิศทุ่มเทแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตน ให้เต็มที่และเต็มกำลัง หลักของการสันโดษนี้ มุ่งให้มีความเป็นอยู่ทางด้านวัตถุ คือปัจจัยสี่ สะดวกสบาย แต่ไม่ใช่ฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย หรูหรา สันโดษกระตุ้นให้คนมีความเพียรพยายาม แสวงหาปัจจัยสี่ เท่าที่เป็นไปโดยความถูกต้องชอบธรรม เหมาะสมกับภาวะและฐานะของตน สันโดษช่วยให้เกิดความพอใจและหาความสุขได้จากสิ่งที่ตนหามาได้ เป็นผลสำเร็จของตนเอง ทำให้จิตใจปลอดโปร่ง ตั้งมั่น สงบ ไม่กระวนกระวาย สันโดษทำให้มนุษย์นำเวลา ความคิดและกำลังงาน มาอุทิศให้แก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ ไม่ทำให้เวลาและความคิดเสียไป ไม่ให้จิตใจถูกรบกวนด้วยสิ่งเย้ายวน สันโดษเป็นธรรมที่จำกัดไว้ใช้กับปัจจัยสี่ คือเครื่องอาศัยเลี้ยงชีพด้านวัตถุเท่านั้น ลักษณะของผู้ที่มีความสันโดษพิจารณาได้ดังนี้ ประการแรก เป็นผู้แสวงหาเครื่องเลี้ยงชีพด้วยความเพียรและปัญญา ตามความเหมาะสมกับภาวะของตน และเท่าที่ความเป็นความชอบธรรม ประการที่สอง เป็นผู้ไม่อยากได้ของผู้อื่น หรือของที่ได้มาด้วยความฉ้อฉล ประการที่สาม เมื่อหามาได้และใช้สอยสิ่งเหล่านั้น ก็ไม่ติดยึด หรือไม่หมกมุ่นมัวเมา ประการที่สี่ เมื่อทำสุดกำลังแล้วไม่ได้ ไม่สำเร็จ ไม่เดือดร้อน กระวนกระวาย ไม่ยอมให้ความผิดหวังเข้าครอบงำ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ตามปกติ ประการที่ห้า ไม่ถือเอาที่สิ่งของตนหามาได้จากการงาน มายกตนข่มผู้อื่น ประการที่หก หาความสุขที่ได้จากสิ่งที่เป็นของตน ตามสิทธิที่พึงจะได้ ที่ตนเข้าถึงในขณะนั้นๆ ประการที่เจ็ด มีความภูมิใจในความสำเร็จที่เกิดจากกำลังงานของตนเอง ประการที่แปด มีความรักและภักดีต่อหน้าที่ของตน มุ่งหน้าปฏิบัติหน้าที่การงานให้ก้าวหน้า เมื่อได้ทราบความสันโดษมาบ้างแล้ว บัดนี้จะกล่าวถึงความไม่สันโดษในอำนาจวาสนา แม้จะอยู่ในฐานะที่พอสมควรแล้ว ก็อยากจะได้โน่นได้นี่ โดยไม่คำนึงถึงความผิดหรือถูก สอง โลภในทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ ความมักมาก ก็ถือเป็นธรรมที่ตรงกันข้ามกับสันโดษ เพราะเกิดกิเลสเร่าร้อน คนมักมากมักจะกอบโกยเพื่อประโยชน์ของตนเป็นส่วนใหญ่ แก่ตัว สร้างความทุกข์เดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ความไม่สันโดษจึงเป็นอัปมงคล ดังที่กล่าวมาแล้ว แม้ในอรรถกถาชาดก ท่านได้แสดงโทษของการไม่สันโดษด้วยเรื่องนางพราหมณีคนหนึ่งว่า ในอดีตกาลมีพราหมณ์คนหนึ่ง มีภรรยาแล้ว ได้ลูกสาวหนึ่งคน ต่อมาเขาได้ตายไป แล้วเกิดเป็นหงส์ทอง ด้วยผลแห่งการทำความดี และสามารถระลึกชาติได้ ได้มองเห็นภรรยาและลูกสาวของตนลำบากมาก ต้องรับจ้างเขาทำงานหาปัจจัยเลี้ยงชีพ จึงสงสารบินไปหาเพื่อสงเคราะห์ เล่าเรื่องให้นางพราหมณีและลูกสาวฟัง ทั้งสองยินดีมาก ต่างให้ข้าวถั่วเป็นอาหารแก่หงส์ทอง หงส์ทองนั้นก่อนจะกลับไปที่พักของตน จึงได้สลัดขนให้ขนหนึ่ง ขนทองนั้นเมื่อทุบแล้วเอาไปขายได้เงินดี สองแม่ลูกจึงอยู่สุขสบายตั้งแต่นั้นมา ต่อมานางพราหมณีคิดโลภมาก กลัวว่าหงส์ทองผู้เป็นสามีเก่าจะไม่มา จึงคิดจะถอนขนทองไว้ให้มากๆ เพื่อวันข้างหน้า จึงบอกแก่ลูกสาว แต่ลูกสาวไม่เห็นด้วย ห้ามปรามแต่นางก็ไม่ยอม จึงได้วางแผนจับหงส์ทองนั้นขังไว้ในกรง แล้วจัดการถอนขนด้วยความโลภ ในที่สุด ขนที่ถอนโดยหงส์ไม่ยินยอม ก็กลายเป็นสีขาวเหมือนขนนกกระยาง ขายก็ไม่ได้ นางพราหมณีและลูกสาวก็จึงต้องไปรับจ้างเขาทำงานด้วยความลำบากอีกต่อไป เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของความไม่สันโดษ เข้าลักษณะที่ว่า โลภมากลาภหาย รวมความว่า ความสันโดษเป็นยาใช้บำบัดความโลภ ความมักมาก และความปรารถนาในสิ่งที่เป็นลามก ความสันโดษบำรุงใจให้เอิบอิ่มเบิกบาน และทำกำลังใจให้เข้มแข็ง ไม่เกียจคร้านอ่อนแอ มีนิสัยรักงาน รักการศึกษา รักคุณธรรม มุ่งผลสำเร็จเป็นที่ตั้ง สร้างตนให้มั่นคงด้วยวัตถุทรัพย์ ตั้งตัวให้เป็นหลักฐาน อยู่เย็นเป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ด้วยเดชานุภาพแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ขอจงดลบันดาลให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ตามที่ทุกท่านทุกคนปรารถนา ทุกประการด้วยเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาในสันตุติกถา ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ เดี๋ยวดูครับหลวงพ่อ ก็เดี๋ยว สวยๆ เป็นยุทธครับ ต้องมียุทธ เป็นกายๆ นี่สิ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เปียะนะครับพ่อ ถ้าเดินครับ เปียะครับ ตรงครับ เปียะเนาะ มันตรงอยู่ครับพ่อ ยังศีลแล้ว ยืนนี่ ยังศีลแล้วที่พ่อ หลวงพ่อยืนนี่ ครับ พิธีต่อไปจะเป็นพิธีรับศีลเวียนเทียน เนื่องในวันนี้เป็นวันพระนะครับ เดือน 10 ขึ้น 8 ค่ำ พิธีรับศีลเวียนเทียนเนื่องจากฝนตกปรอยๆ ในขณะนี้นะครับ ดังนั้นในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อจะได้นำคณะสงฆ์สามเณรคณะศรัทธาทำการกล่าวคำบูชา เครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นนะครับ ทำการประทับศีลเวียนเทียนโดยอยู่ในร่มนะครับ คณะศรัทธาสาธุชนตลอดถึงนักท่องเที่ยว ท่านมีความประสงค์อยากจะกล่าวคำถวายเวียนเทียน พระบรมธาตุดอยสุเทพในวันพระวันนี้ ขอน้อมเชิญเจริญพรนะครับ อยู่ในร่มนะครับ อยู่ในร่ม เพราะว่าไม่สามารถจะออกไปเทียนได้นะครับ มหาวันชัย วันชัย นั่งข้างบนเลยครับ นั่งข้างบนเลยครับ นั่งบนที่ นั่งบน Yamahaṃ ท่านที่มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วน้อมนำดอกไม้ธูปเทียนสักการะพระองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพต่อนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นพิธีทำวัตรนะครับ ทำวัตรสวดหน้าพระบรมธาตุดอยสุเทพ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tiṇṇo varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sujitaṃ vijeyya sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamanthena vandehaṃ pādaparisukaruttamaṃ. Buddhe yo khalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. กราบ Ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhu เจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพ ประจำวันพระเดือน 10 ขึ้น 8 ค่ำวันนี้เป็นอันสำเร็จ ขอนาถคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และพระบรมเดชานุภาพของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ โปรดได้อภิบาลประทานพรปกป้องรักษาคุ้มครองให้คณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท ตลอดจนถึงนักท่องเที่ยวทุกคนทุกท่านเดินทางกลับเคหสถานบ้านช่อง ภูมิลำเนาที่อยู่ที่อาศัยด้วยความสะดวกและปลอดภัย บุญการรักษา เทวดาบรรดาคุ้มครองทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ Paṭigahāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tiṭṭhā tisaraṇasaraṇā etha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabba samaggāsāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa 10 pāramiyo 10 upapāramiyo 10 paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhambhayaṃ khippamantarakāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhivātepi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Nabhaṃ āhacca nibbatā samantā anupariyeyyuṃ, nibbutentā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde tathāgatapugghuse, na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Hatthina daṭṭhā hatthinaṃ bhūminā daṭṭhānā na tattiyā tena saccakacchetuṃ anena vā tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye dhammacarī kāyena vācāya uda cetasā idheva naṃ pasaṃsanti peccasakkhe pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ saṅghe pasādo yassati ujubhūtañca dassanaṃ aho amoghatassa jīvitaṃ tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Ñāṇaṃ pavattati tasseva disā hi bhūtā ñāṇadhammaniyāmatā aniccatā dukkhatā ca sabbesañca anattatā tassapākāsakaṃ sutaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ sādhūnaṃ ñāṇācārena yathābhūtena desitaṃ yoniso paṭipattattaṃ taṃ suttaṃ bhaṇāma se. Samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhitvā abhisametvā abhisambujjhitvā abhisametvā ādhikati diseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Jātiyā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakāte anusesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarapajatirameva mudhāvati. Ye cakkhu sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ susutaraṃ kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ pāvetha paṇḍito. Oghā anukamma kamma viveke yathāpuramattratha viratimiseyya hitvā āme akiñcano pariyodapeyya attānaṃ cittalesīhi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ suppavītaṃ ādānapaṭinissagge anupādāya ye laddhā jināsavā sudhimanto te loke parinibbutāti. มันหยุดอะไรอ่ะ Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā yathāveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sattāvisaṃ anibbisaṅkahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gaharatā diṭṭhi hoti puna gehaṃ na kāhasi sabbadeva sukhāpakaṃ khutaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ chayamajjhagāti. bhavanti dhammā attāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vappayanti sappāyato pajānāti saddhiṭṭhu dhammaṃ yathā vippaṭubhavanti dhammā attāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vappayanti sappāyato khayapaccayānaṃ gavetti yathā vippaṭubhavanti dhammā attāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Gameyya nibbānakaṅkhi anāgatañca atītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko saññā maraṇaṃ suve na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā iti purāṇañca vedanaṃ desāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā appaṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utupavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāmase. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānu Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahassādhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Yaṃ